timucuha yesɛan lmeɛna. Ḥessiset tura i lexbar n lxir s taqbaylit yettawḍen ɣur-wen ɣef lmuja talemmast 205 lmitrat n Radio Monte Carlo. Lefjer. Lefjer d lweqt mi ara yexfu ṭṭlam, lweqt mi ara susmen igad isawlen seg ṭṭlam. Lefjer d lweqt mi ara d-yuki bunadem ad iffeɣ ɣer lxedma n wass ajdid s tazmert tajdiṭ i s-ifka Ṛebbi. Lefjer d aweḥḥi Ṛebbi i wat ddunit, d aweḥḥi n wass ajdid, mi zemren ad ttun lehmum d texṣart n wussan iɛeddan, ad ddun ɣer zdat s tteḥqiq d timerjiwt tajdiṭ. Laslama-nwen, a wen-ibarek Ṛebbi akken i d-iɛellem lefjer n useggas-agi ajdid. Lmumen Ṛebbi ittenkaren ɣef lefjer ad iẓẓal, ittwali nnig-s igenni ilemɛan i t-ixebbren ɣef wass ajdid ara ibdun. Deg dqiqa, ṭṭlam iɛedda, kulci ittufeǧǧeǧ s tafat n yiṭij i d-ikkren f yiri n udrar. Akken ara yali yiṭij deg igenni, tafat-is tecceɛceɛ ɣef iberdan ara itbeɛ lmumen-nni akken ara iruḥ lxedma n kul ass. Imukan iɣummen seglina di ṭṭlam, imukan-nni ffren deg tili-nsen lxuf d ccek, tura ttufeǧǧen, izmer bunadem ad ten-isɛeddi s tteḥqiq, s laman. Akkenni, aytmaten d isetma, ma di lefjer n useggas-agi ajdid, neṭṭaleb-as i Ṛebbi ad ifeǧǧeǧ abrid ilan zdat-neɣ s tafat-is ifazen. Ad nezmer ad neddu ɣer zdat mebla lxuf deg tafat-nni, afus-nneɣ deg ufus-is iǧehden. Win iteddun d Ṛebbi, di tafat ittili, d lbaraka tameqqrant fell-as, ɣef ddnub ittaxxar, iḥemmel lxir, izdeɣ deg-s Ṛebbi am iḍ d am ass. Ṛebbi iṣeḥḥan, ittak ul iṣfan i win yumnen yis, ittaɣen awal-is. Zik ttilin sin warrac izedɣen deg tmurt idurar. Amenzu ilul-d deg lburj yusawen gar iẓra anida frurxen igudar. Wayeḍ izdeɣ deg luḍa, deg uxxam ibnan s ṭṭub. D Si Lḥasen i izedɣen yusawen, netta d aqcic n lɛali, isɛa tazmert d zzin, ur ittagad acemma, ḥenninet diɣen. Si lburj-nni anida yezdeɣ, iwala gar arrac igellilen ileɛben deg luḍa, yiwen ilan d ajeɛɛud, isem-is Ɛumar. Iḥun fell-as, iqḍeɛ deg wul-is, ad t-id-issaweḍ ɣer lburj anida yezdeɣ, iwakken ara t-yessedhu, ad s-yexdem lxir. Ɛumar, akken iruḥ saɛa saɛa ɣer lburj n Si Lḥsen, yuɣal iḥemmel-it, iqḍeɛ deg wul-is, ad iqeddec fell-as mi ara yuɣal d argaz, ad s-yerr lxir-nni i d-iqabel sɣur-s. Yiwen wass, akken llan lwaḥid deg lburj, Si Lḥsen yenna-yas i Ɛumar: "Wali ay gma, ass-agi ad k-sekneɣ kra n lbaḍna ur nessin ḥedd nniḍen." Iddem tasarut deg ufus-is, yeldi yiwet tewwurt tamecṭuḥt deg lḥiḍ n texxamt, kecmen imiren ɣer texxamt nniḍen, syen kecmen tayeḍ d tayeḍ, armi wwḍen ɣer tewwurt issufuɣen ɣer ṭṭlam ameqqran. Ur walan acemma. Ila yiwen n lmeṣbaḥ ibedden f lqaɛa, dɣa Si Lḥsen iddem-it, icɛel-it, yenna-yas i Ɛumar: "Tbeɛ-iyi, qerreb ɣur-i akken ara tedduḍ, dɣa ur tesɛiḍ acu ara tugadeḍ." Akken rran tewwurt deffir-sen, Ɛumar iwala kecmen ɣer lɣar ameqqran. Leḥyuḍ-is ɛelqen s idɣaɣen yecɛacɛen am lwizan, akken i t-ifeǧǧeǧ lmesbaḥ. Ulama ayen i sen-d-izzin iɣumm s ṭṭlam, tella di ṭṭlam-nni yiwet ccbiḥa. D tafat n lmeṣbaḥ i tt-id-isbanen. Ɛumar itbeɛ Si Lḥsen, iḥseb d targit i yettargu, akken ddan ɣer zdat. S leɛqel slan i waman ittazalen. Abrid-nni i tebɛen yuɣal iḍeyyeq, ibda ad yali. F lǧiha tazelmaḍt d azru, f uyeffus d iɣzer ameqqran, deg icercuren n waman-nni ay slan. Akken ddan aṭas n tikli deg ubrid-nni iḍeyqen yettalin i usawen, ẓran zdat-sen yiwet tafat am tin n yitri n ṣṣbeḥ i d-ibanen ɣef lefjer. Akken qerben ɣur-s, tafat-nni temɣur-d, dɣa tuɣal d tafat tameqqrant am yiṭij yulin deg yigenni. Tecceɛceɛ fell-asen akken ffɣen si lɣar-nni ɣer berra. Ɛumar yewhem mi yeẓra ɣef tama-s adrar iɛlayen, zdat-s mebɛid deg luḍa yeẓra asif yettazzalen gar tiɣaltin d tibḥirin izegzawen, tmurt n lɛaǧeb ittufeǧǧen s tafat n yiṭij. Deg taswiɛt-nni, ula d Ɛumar amzun ittufeǧǧeǧ deg leɛqel-is, alaxaṭer ifhem akken ɛeddan zdaxel udrar-nni ɣef zedɣen, ffɣen ɣer izuɣar akkin. Deg leɛmer i ten-iẓra Ɛumar, ulama issen tmurt n Si Lḥsen tezga deg lǧiha-nni. S leɛqel, mi uɣalen ɣer lburǧ, imiren mi iṣub Ɛumar ɣer uxxam-is n ṭṭub, ddewren s ukermus, iskuṭṭef iman-is, imi ur yessin ma d tidet ayen i yeẓra, neɣ ma d targit kan i yettargu. Ijmeɛ asmekti-agi deg wul-is, isusem, ur t-iḥekka i ḥedd. Deffir kra n lweqt, mɛac i d-iruḥ Ɛumar ɣer lburǧ n Si Lḥsen, alaxaṭer immut-as baba-s. Ceggɛen-t imiren at uxxam ad ixdem deg leɛzib n warraw n ɛemmi-s. Nutni ur ḥemmlen ara Si Lḥsen, imi slan hedren fell-as s ẓẓur iɛdawen-is, dɣa deg wass-nni ugin ad ǧǧen i Ɛumar ad yerzef ɣer lburǧ-ines deg udrar. Ma d Si Lḥsen ur ittu ara Ɛumar, acḥal d abrid i yesteqsa fell-as, iceggeɛ-as lexbar, lameɛna Ɛumar ur iqebbel ara tibratin-is, yeḥseb Si Lḥsen ittu-t. Yiwen wass, deffir 10 iseggasen, aqeddac n Si Lḥsen yekcem ɣur-s, yenna-yas: "Ataya deg berra, illa yiwen uberrani i yebɣan ad k-iẓer." Skecmen-t. Mi t-iẓra, Si Lḥsen iɛqel-it d Ɛumar. Tura yesɛa lqedd, imi yesɛa 17 n ssna deg leɛmer-is. "Qqim," i s-yenna Si Lḥsen. Ɛumar yeqqim yettergigi d awraɣ, banen-d idammen f lkum uqendur-is. "Mreḥba yis-k," i s-yenna Si Lḥsen. "Ferḥeɣ nezzeh ad k-ẓreɣ, lameɛna acu k-yuɣen mi tettergigiḍ akkenni, ɛni thelkeḍ?" Ɛumar yulwa, ur yesɛa tazmert ad ihder aṭas, yenna-yas kan: "A Si Lḥsen, usiɣ-d ɣur-k ad afeɣ taseddarit, ad iyi-tsellkeḍ seg ufus n uɛdaw-iw yebɣan ad iyi-ineɣ. Ɣliɣ gar ifassen-is ddeqs ayagi, lameɛna ɛeqleɣ leɣrur-iw, rewleɣ fell-as. Ataya itbeɛ-iyi-d, issen usiɣ-d ɣur-k ad afeɣ leslak, ataya zdat tewwurt-ik, yettraǧu-yi. Ur ẓriɣ acu ara yexdem, acu ara yi-txedmeḍ kečč, i wakken ara ttuselkeɣ deg ufus n uɛdaw-agi, lameɛna ssneɣ tzemreḍ, ala ɣur-k ara afeɣ lmenɛa." Si Lḥsen iḥbes taswiɛt ad imekti. Imiren yenna-yas i Ɛumar: "Tecfiḍ mi tmeẓẓiyeḍ sekneɣ-ak abrid-nni ikecmen seddaw adrar? Ɛni ur tebɣiḍ ara ad tedduḍ yid-i tura ɣer dinna, alaxaṭer aɛdaw-ik ur yessin ara abrid-nni? Ad k-yerju deg berra, lameɛna kečč ad trewleḍ mebɛid fell-as deg ubrid-agi. Ataya deg ufus-iw yiwet texdemt, ad ak-tt-fkeɣ. Ad k-fkeɣ diɣen ismawen n wid ara tmagreḍ deg ubrid, uɣur ara truḥeḍ ad k-ɛawnen. Mi ara ẓren taxdemt-agi, ad ɛeqlen ansi d-tekkiḍ, ad issnen telliḍ d aqeddac-iw. Dɣa ad k-seknen abrid ɣer lburǧ anida zedɣeɣ tura, mačči d win-nni n zik. Ur yenǧim ara ad k-itbeɛ uɛdaw-ik ɣer dinna, dɣa sya ɣer zdat, ad mlileɣ yid-k deg lweqt i yeqḍeɛ Rebbi. Ad tedduḍ yid-i? Yeɛni ad tqebleḍ taxdemt-agi?" Ɛumer ur yufi ara imeslayen swayes ara iǧaweb i Si Lḥsen, imi ul-is yeččur d ucekker d lḥemd i win iheggan abrid n leslak fell-as. Ikker kan, itbeɛ Si Lḥsen ɣer texxamt tamecṭuḥt, kecmen deg tewwurt-nni ɣer lɣar yeččuren d ṭṭlam. Iẓra tikkelt nniḍen ṭṭlam-nni yettufeǧǧeǧ s uberreq idɣaɣen yecceɛceɛen am lwizan, akken tecceɛceɛ fell-asen tafat n lmeṣbaḥ deg ufus n Si Lḥsen. Abrid-nni ay tebɛen lwaḥid ur yeshil ara. illa deg-s lxuf. Ɛumer yeḥwaǧ afus iǧehden n umsellek-is, iwakken ur itteɣlay ara. Lameɛna, am tikkelt tamezwarut ay sɛeddan abrid-nni, s leɛqel ẓran zdat-sen tafat-nni tamecṭuḥt am tin n yitri n ṣṣbeḥ ibanen mi ara d-iɛlem lefjer. Tafat-nni temɣur-d, tuɣal d tafat tameqqrant am tin n yiṭij yulin deg yigenni, tecɛaceɛ fell-asen akken ffɣen si lɣar-nni ɣer berra. Tikkelt nniḍen, Ɛumer iẓra ɣef tama-s adrar-nni yeɛlayen, iẓra zdat-s tmurt-nni n leɛǧeb i yeẓra 10 iseggasen iɛeddan. Si Lḥsen ibda imiren ad iṣubb ɣer wasif. Dinna i s-ifka i Ɛumer taxdemt-nni i t-ixeḍben ɣur-s i dayem. Ɛumer ifhem belli sya ɣer zdat illa d aqeddac n Si Lḥsen i dayem. Acḥal i yefṛeḥ! Acḥal i yefṛeḥ diɣen Si Lḥsen, akken i d-imekta amdakkel-is n zik ilan d igellil, yuɣal-d ɣur-s, iqbel leslak seg uɛdaw-is iǧehden. Ɛni ur tefhimem ara lmeɛna n lmetl-agi, ay atmaten d yessetma? Llan aṭas yid-wen i slan zik deg temẓi-nwen ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Teslam, alaxaṭer Ṛebbi ixtar-iken gar ilulufen inselmen nniḍen ur nesli wara fell-as akk. Imken di temẓi-nwen tebɣam ad tetbeɛem Lmasiḥ, lameɛna ur tenǧimem ara, dɣa tettum-t. Tura tuɣalem d irgazen d tilawin, ulama tecfam kra n wayen tḥefḍem zik, aṭas ay tettum. Lehmum akked ccehwat n ddunit ɣelben-ken. Cciṭan, aɛdaw-nwen, ibɣa ad ken-issexṣer. Ur tessinem ara anida ara truḥem iwakken ara trewlem fell-as ad tmenɛem. Illa kan yiwen ubrid n leslak, d Lmasiḥ i yesɛan tazmert ad ken-isellek. Akken i d-iɛlem lefjer n useggas ajdid, asemt-d ɣur-s, bdut tikli yid-s, akken ara tebdum tikli deg ubrid ur nettwaɛfes ara mazal. Imi i ttusemma tafat n ddunit, Lmasiḥ yezmer ad ifeǧǧeǧ imukan n ṭṭlam d lxuf fell-awen. Ma tettaṭṭafem deg-s, tegrem afus-nwen deg ufus-is iǧehden, ad tɛeddim yid-s si ṭṭlam ɣer tafat-is ifazen. Dɣa di tafat-nni tajdiṭ, ad ken-irafeq ɣer tmurt igenwen, ad ken-ifk tteḥqiq belli tellam d arraw-is i yefda. Ẓewret, ay atmaten d yessetma, qelbet Lmasiḥ skud yewjed, najit ɣur-s, ad ken-isellek. Acu d bunadem iwakken ad t-id-ismekti Ṛebbi? Ma tebɣam ad tfehmem lǧawab, ktbet-iyi, sutret yiwet tektabt, isem-is s tafransist Qui sommes-nous? Ataya lɛelwan-nneɣ. Nnuba Lexbar n Lxir, boîte postale 141, Monte Carlo, Monaco. Sutret Qui sommes-nous? Yiwet tektabt s tafransist. Ccher-agi diɣen ad nceyyeɛ leḥsab n wussan i useggas ajdid i wid i aɣ-iketben. Ataya lɛelwan-nneɣ tikkelt nniḍen. Nnuba Lexbar n Lxir, tabwaṭ n tibratin 141, Monte Carlo, Monaco. Ḥassiset azekka tameddit i yiwet nnuba nniḍen s taqbaylit i wid ibɣan ad fehmen abrid n Lmasiḥ, iwakken ara t-tebɛen. Ḥassiset ɣef lweqt-agi am nnuba n yiḍ-agi. Lǧemɛa i d-iteddun, ḥessiset ɣef lweqt-agi i nnuba Lexbar n Lxir. Nnubat-agi i snat ttawḍent ɣur-wen ɣef lmuja talemmast, 205 lmitrat, 1467 kilohertz n Radio Monte Carlo. Mebruk aseggas ajdid, ad wen-ibarek Rebbi.